23 do, lasi a-vote-tin along Tribal Board Committee bang pho pho, lasi anuttin laso Tribal Board Committee la bang pho committee aphan pini bangso dak Duarbagori ST Morcha Mondol ahin si pahavarlo, lasi kadokave aphan laso kepha kevangji, labangso bangphu kilik along ilitum ongdung a-vote pen Duarbagori a-constituency pen Amarsing Tisso alangliphan, ilitum BJP candidate alangliphan ongdung vote pen pahai aphansi, laso ilitum ST Morcha atum sitame, a-vote-tin sitame, methang methang a-vote pen 10% vote increase aphansi, laso kachesik sedang aphansi nelitum bangso pini amei abangke kepadopon. Nangli ahin pen dak Duarbagori angkang kadokave arat aphan BJP labangso vote nangpaleji, nangpik along, aji aphan kadokave kar dak Duarbagori arat aphan nangli ahin pini kan kita. Non apor pini nanglitum media atum vanglo, chorolo. Lasi Duarbagori arat aphan neli kachiningri kangtung ba kepu kangtung labangke lalo. Itum non aboi sitame non kedamtang MAC election ahut nelitum Duarbagori 23 polling ta haithai, sonak thaksi haithai nangji pusi neli kadokave Duarbagori arat aphan kachiningri kangtung mate kachiningri. Rat atum aphan kethan nangji, ning kethe pu abangke BJP along henlo, ning kethe kedo nangji vek abangke. Itum chethanbomlo, kedo kedamtang anta, je kachingthur amo lang pulotangte Duarbagori atok ano nangli langoi. Ason ason kachingthur le langji pulotangte non BJP arni anvetlo. Labang nanglitum ta lang tame. Hala Deithor along Bahari Stadium keklem lata BJP adin 10 crore hadak sitame. Pini dak Vophong arong adolong, pini KCS la nangtum amegangno KCS office kekim pen chenglok. Nelitum BJP asorkar kevang ahut ladak laso office along thangta ave. Halaso AICC CPIML ahut office barak isi ave. Lasi Doctor Numal Momin MLA kehai aphi kengkeng si nelitum alangliphan vanlo, alangliphan neli paklanglo, dak nelitum aphan community hall isi nangpi nangji, nangpilo. Vophong arong along dolong isi klem nangji, la klemlo. Lapente isi abangke ladak nelitum mission along dolong isi nangji, Momin aphan neli pulo, lapente bagan along neli hala namghor isi repairing nangji pu, la longphli adim neli alangliphan vanlo, non longthom abangke chuntanglo, mission along dolong kim thekthelang. La-an avelo neli first time alangli kehai pen abangke. Lasi isi isi lang pulotangte nelitum Duarbagori ma ilitum Karbi arat non apor ilitum kekroivek nangji, ilitum labangke ilitum BJP henlo. Athema ilitum chethan than, pini JI Kathar, pini Congress, Joyram Engleng, latum sitame Hemprek alam si ningjeje, sitame Congress ningkan ko-an ma kedo, ningkan 70 ne kechari alangtum Hemprek pitheklo ma, pithekthe. Pithekji kali alanglitum, halaso arni pen ta ningje, Hemprek pithekthe pu abangke, khei so aphan ke nelitum thaknek thaknok ne pu abangke aphrang ta ningje. Pini JI Kathar tame ningjelo, Hemprek van nangji, Hemprek nangji pulo, Sixth Schedule chari nangji pulo. Sitame AICC andolon la-an kangtang ahut JI Kathar nalo chepangbuchok ke ante. Halaso ahut la-an arleng kethe kachingrum ke-ong, halaso ahut alangli, halaso ahut nangarjapdun thipthip, ason ason abidi nangpidun, ilitum rat atum theklong pu asonte alangliphan kroime. Pini alangli nangkeklem thu abangke, Diphu along ason alangli MLA nangthur paphranglo. Lapu lapen haichit pulotangte pini alangli tame Congress ason akaprek kaprek asong dun-etpo mene. Lasi pini non apor ajok asong aphan ta ilitum ning chethe athai avelo. Ekmatro non abangke ilitum a-MOU, MOS implement ji, implement me, ilitum Article 244A longji longje, BJP arideng si non apor do. Komat aphansi ilitum chohang nam nangji pulotangte BJP alongsi non amat dam nangji. Athe konatlo pulotangte ilitum ke Delhi a-government ta BJP, state government ta BJP, non amat council ta BJP. Lasi akaprek kaprek a-party kepachorai kepachokai, kachependak thap lahai abang ilitum kekroidam tam si kemanghulo labangke. Non apon chiki nangji pulotangte BJP alongsi ilitum chikipet nangji, development kachingthur pen chenglok, sang kejoi kerong pen chenglok, Orunodoi keron pen chenglok, itum ason ason hisap un-e BJP ahut rat aphan akerap ke-ong. Pini non BJP arni nanglitum theklong ma, konane adon an kecholongle, konane jongsi nanglitum chelang pulotangte pini non apor ahut la-an a-project kethe, Chokihola to ha ilitum Borpung Tarapung atovar non apor ilitum ko-an 300 crore ne ko-an atangka kepidet. Mamuli alam kali lake, council pen pulotangte ilitum ningkan isi atangka ilitum tovar ihong ta buidorde. council atangka ilitum Karbi Anglong revenue chot pulo tangte. Sitame BJP asorkar atum nangkanghon ajok pini ko-an lone ilitum Karbi Anglong kachingthur prekjak Diphu along sitame pini ilitum akaprek kaprek asai along kaprek kaprek le lang pusitame nanglitum theklongji lake chelar phunlo pusi neli ke pudamji. Athema andolon keklem pulo tangte neli ta keklem longtang abanglo. 1986 pen 2013-14 anke neli ta BJP regional party si keklem abanglo. Seta regional party pen ilitum ason ason kachingthur van un-e, hemprek long un-e pu ajoine si non neli tame BJP along chepa-okdun pen pini BJP along ahokpet pen neli klemdunthip alamthe abangke lahai henlo. Lapensi neli ke Duar Bagori arat aphan kechiningriji abangke lalo, itum manghutap nangne, nanglitum kadokave sitame BJP aphan le kroinoi, BJP aphan le kadokave tame vote jongnoi pusi neli chiningri pensi neli lamthe nanglitum kadokave angno ingtonkok, kardom.